Sada luat manang sada huta, tongom may diluat sidik kalang dairi Sumatera Utara, adong masahalak ina na marpangguaran may naimar silam. Sahalak ina na marulaw gabi sahalak sekretaris di sada instansi pamaretta di luati. Asing siani, tong do diulay natay gabi sahalak par kredit ugasan songo karosi, lamari, do takalan na asing nalau gabi manabay pacarian. Lojado nasida jala sudah disido sude tiki nasi ganupari. Ima nama baik gabi tadi nginatai dia ka ulaun parhuriaun. Eda may marsilam, beda tu gareja. Taheda, dang boy puang gurang na ulaw. Dereng Joni, budak kedo pe panuhor, gabi dang sangat tu gareja. Lama hoida, atong dereng ma. Mani tanyang mo tuannya ke? Ma. Oh, Taheda, terus dong kamu ni. Adi kan be tatapang di bagas ni joron di debata. Ay jono do jabung tu joron di debata. Oh, ma, mau Taheda. Hira songonima gobaran manang hasomalan ni inatta nai marsilamon si ganupari. Dang gira dabuk turohana hahurangan nai. Alani ima gabe dabuma nasida tu harusaun na batubuhon gudang ni paru kilo di moluna. Bolo. Ya kan? Udah kemarin baru kilo tahun. Harus salah deh. Apa yang gudang hepeng sumpah waktu gereja? Ay masa? Sungun na gudang kira kadosa kon. Macay gudang baru kilo na wado bisunarion. Harus salah lagi. Jadi mau lau. Oh, tahe maksa nih ya. Ima uba na ikos si jaloon ni inattay. Ubain na lao roha manak pikiran ni inattay lau palua hodirina si anak kafaru kilon ni moluna. Didok rohana kolam marhite gogo ni haportibiom ma na buy palua honibana si anak kafaru kiloni. Idu mabain na salawi inattay madapot ton akka perdatu-datu manang akka namalo na parjulu sahali lao manasida madapot to sadadatu naung tarsar baritana ima na marguar datu pangulus sian dulu sanggul. Bah, oras mainang. Apalah mainang road tuingan anon. Jelaskan dia mau tahu tahu. Madopung. Asan sili kalang do anggo haralo kutuson. Sama do. Macay gudang do hubereng parukilan na road wow. Dang betar tanok kopung. Macay gudang do hubereng akadosaku. Sama dia do tepung. Ino na mabay na road kutuson. Atong sama mo pung. Palua majoy po. Palua majoy akadosa-dosa ko. Ay lugar te manang sa dia, lugar te. Bah, iro ate. Songon dia ro na chit tahu munang. Alay nang te songoni tapalu ate. Namura mai. Aduh gue sama naon ini nang dang terpaluau tunasi mamulaw Ayah, hadidah. Ayong go parlebas-lebas muna go partimos-timoson. Era na jago go bereng. Ape kaluan di so boy. Tema atong na jago. Tung masay suguma rohani na marsilami ala subuh itong di balua datu pangulusi ibana siap paru kilomi. Gabi di sakapi rohana ma naing lau musi itu perdatuan na asing. Dukoni lau ma musi ibana ma dapat tus sadadatu di si borong-borong na margoar datu bolon. Molo si anak kabarita na binigina tung masay tiburo na binoto ni datu bolonon. Dihirim rohana ma itu palua hodirina sian paru kiloni.
Oras sinang. Naming maruwa do hamo rotusan ninang. Ima daw po. Ay nang madjalo pang rupiyo daw po. Alam na ubigis yung berita niya kaharap. Ay siguro yung napangatusin niyo po. Atong puro dumadyaw po. Matsay gudang do kasi tao nun. Matsay gudang do ako parukilo na masa. Dinulot po. Atong uro dumadyaw po. Bah, wala na yung paluahon nga mo siyang paroklan mo na yun, duwaw. Tuwe ma, puro, pipreha mo. Ayaha dudun sa munaon nilang. Namarurat duhuraw nilang. Dam tapaluaw binang. Tunasing mahamulaw. Ay dia doda. Ang gositang munay. Ay songon na boy na maiyahay hamu portibyon. Ape ulang mabay songon na pedang boy. Tayo na, lama. Suman songod datu pangulus, datu buluni petong dang buhay paluho dosan inatay. Dito nga ni pardalanan na dinanay mulak na sida, tarbegi na sida ma, adong sadanari na malo di garuga. Lao manay marsilami madapot ton na sida. Hora samang. Bah, oras sinang. Na magtuwa do kamo. Bah, songon na gali-gali. Alay siya bohi mo na kubere. Nagdosa do kamo. Ira mang. Nung atong maselo ja hube hulala. Alana. Masude hudalani. Sude akada tu ngaujuk pangi. Alisa de pedang adong nagoy paluahon akaparukilan na masa di mulukon. Sungod dia mang. Majalo pangurupi yung matu amang. Oh, ang gua pala do sa munod, binang. Paluwa. Pai malinang dah. Kang terpaluwa do sa munod na. Nomor pahupura do sa munod. Uy dati. Nahurit pudo boy paluhang muna. Udah kadusak ko namang. Alana hubege. Mangaramal jol mana male boy do hamu. Ale pala mangaramal songonon paluwa songonon dang boy hamu. Atong oke malang mau. Songoni maluja ni Neymar silami di pardalanan na. Siada tunasada, tuda tunasada naik. Ditongan di pardalanan na tersunggul marohana. Ainung nga pola tulu da tuak kana malo di dapat tunasida. Alai tung suadong do natuk lau pasaut to pinang idunay. Tersunggul marohana madapat to padita. Atik na padita do natuk paluah ni bana siad dosai. HP tongon adong sisol nasida ima sahalak padita margana baban na mangula di piara jata rutung. Laos dapat nasida ma amata paditai. Siapa mamang? Siapa nambur? Kalau tak perlu, sama naruh hambur sosok sendiri. Apalah amat itu. Tanya mang. Songon na berang hubege. Parukilan na masa di mulukon. Aku butuh biar mamang berbuai. Belum beda sama kata ini. Madam, sama mai. Matan masalo jauh. Masu dewi udah lagi. Saya udah bersambut. Saat masih borong-borong. Saya masih kubar-kubar. Harap rohakku. Abang dapat tujuan mana mau kalau abang mau. Kenapa lu sakit? Allah aku ya Allah. Jangan aku kan udah sakit. Macam buat apa film mau dewi. Ada saya ada kue. Jangan abang nabui kalau abang mau. Sebusau, buah lama, dia memang benar sebusau. Harus terpakai boy nak, hidup yang membuat tangian. Asa boy, menua harus saya kepada siapa. Semuanya nambur. Mana HP sudah tahu?
dan tu akan ada dalam itu berbeda asal kalau kamu adalah Kristen dan apa saja kita sama kami adalah kali di bawah nah hutan rahami lagi ke anak semua Yesus Kristus berarti marwah nami oleh Allah atau pun dari nomor dua nasa kemenangan mau kemarwah nami oleh Allah atau ada di dalam kau nasa kemenangan saat itu di atas kecil ibu kau do penahar kau sama mengalami asal dua hari kacupang akan masa halaman Allah namanya doa menjadi akad dosa hingga pemilihan saya samai alaman asal orang gawe mengabadi apa pasal-pasal hubungan umumnya di daerah nasida mardiun nasida alaman akad dosa Roma nasida masomba di dalam menemuti dosa pos bermananya dan menjolong mulia amin. Songoni nang buruk melausan diri dan natuk manis dosa alai ngata pasar tangan takut datang anggiat mani dioloi panggiat alai tau daun roham nang buruk asa sahat kami berkait Oke, atong muna kembalian. Saya juga merasa apa yang memang atong upah berkeruhat gitu dulu mula mau cerita hanya mengerti emang Mulak manasida tu huta hatu buanna ima sidik kalang. Jala saliling di pardalanan, dirimang-rimangi matangi yang nipaditai. Jala dipahusor-husor di bagasar rohana. Ditopoti madosana. Dukko sahat nasida, dibulus nasida masada bagas joro di jonokon ni jabuna. Jala di ida nasida ma akan aposo natongon marede mardonga gitar.